Marta jakiś czas temu, zanim zaczęliśmy pracę nad wystawą, zadzwonił do mnie Max Bochenek, który jest kuratorem, mówiąc, że zaproponowałaś mu kontakt ze mną, żeby włączyć w tę wystawę poświęconą fotografii elementy związane z działalnością Fundacji Biodiversitatis. Może opowiesz, jak do tego doszło, że powstał pomysł tego, żeby połączyć te dwa kierunki, czyli wystawę fotografii skupionych na emigrantach do Ameryki Południowej z kwestią ochrony różnorodności. Zaczęło się oczywiście od regionu, w którym pracuje fundacja, czyli głównie Ameryka Południowa i tematyką tych fotografii. Natomiast po wielu rozmowach z Maxem doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę rośliny, nad którymi pracujemy, czyli storczyki, mają wiele wspólnego z ludźmi, którzy osiedlali się w nowych dla siebie miejscach. I tak też postanowiliśmy połączyć te dwa aspekty, ludzki i ten przyrodniczy. Tutaj bardzo się cieszę, że zgodziłeś się również przygotować część z żywymi roślinami, ponieważ bez znajomości tego, jak te rośliny de facto żyją, byłoby trudno tak naprawdę to opisać. Czy miałeś jakieś problemy ze skomponowaniem tej gabloty z żywymi roślinami? Nie, no chciałem pokazać różnorodność epifitów, bo bardzo często pojawiało się tutaj słowo storczyk, a nie chciałem skupiać się na tych roślinach, które znamy z handlu, z parapetów, tylko pokazać różnorodność, pokazać rośliny, które odbiegają od tej definicji storczyka, którą my znamy, żeby zwiedzający wystawę również mieli okazję nauczyć się czegoś o różnorodności w takim wymiarze, bo świat roślin, świat storczyków to jest ogromne bogactwo, któremu można się przyglądać bez końca i w zasadzie poznawać je od różnych stron. Dlatego wybrałem rośliny zróżnicowane pod kątem wielkości, form przystosowań do epifityzmu. Epifityzm, czyli życie na drzewach, przystosowanie do radzenia sobie z deficytem światła, wymusiło na tych roślinach różne adaptacje, różne modyfikacje w obrębie ich budowy. I to właśnie chciałem pokazać. Mamy rośliny o okazałych rozmiarach, ale też takie, które nazwalibyśmy karłowatymi czy miniaturowymi, takie, które za swoje środowisko życia wybrały wierzchołki gałęzi drzew. Zdecydowanym takim łączącym je elementem jest pochodzenie, bo chciałem, żeby pochodziły z Ameryki Południowej, czyli obszaru, na którym cała ta wystawa się skupia. Dla nas jest taka niecodzienna sceneria i niecodzienne warunki, jeśli chodzi o pracę. Odbiegamy dość mocno od nauk ścisłych. Co Ciebie zaskoczyło w pracy nad tą wystawą? Co było dla Ciebie nowego i co było dla Ciebie największym wyzwaniem w pracy z tym nowym obszarem, w jakim się znaleźliśmy? Na pewno bym się nie spodziewała, że gdy 3 lata temu powstała fundacja, że kiedykolwiek zagościmy w Muzeum Emigracji. Bo chociaż my pracujemy wyjazdowo, bo w obszarach tropikalnych, to jednak no jest to niecodzienne połączenie naszej pracy nad bioróżnorodnością i tutaj pracy wszystkich nad udokumentowaniem tej historii migracji Polaków. No, natomiast tutaj Max, muszę powiedzieć, jako kurator, może nie tyle sam znalazł, natomiast starał się doszukać w roślinach i w tej naszej pracy, tej bioróżnorodności, jakichś odniesień do tych ludzkich migracji. I faktycznie tutaj największym wyzwaniem chyba było odejście od tego naszego wąskiego spojrzenia na roślinę czy zwierzę, nad którym pracujemy i znamy ich morfologię, czasem nawet genetykę, a trzeba było troszeczkę odnieść to do tego kontekstu kulturowego. I myślę, że to jest najciekawszy element tej naszej współpracy, że tak naprawdę nie trzeba szukać głęboko, żeby te podobieństwa między światem przyrody a ludźmi odnaleźć. Bardzo dużo rozmawialiśmy z zespołem pracującym nad wystawą fotografii o tym, jak powiązać te zdjęcia z terminami funkcjonującymi w biologii. I tutaj trzeba było poznać perspektywę autorek tych fotografii, to co chciały tymi zdjęciami przekazać i znaleźć dla tych treści odpowiednie odniesienia w świecie biologii, bo taka była koncepcja.
I to czasami wymagało bardzo dużej kreatywności, bo choć biologia obfituje w najróżniejsze terminy, które opisują wszelakie zjawiska, tak tutaj czasami trzeba było się dość mocno nagłowić, żeby znaleźć coś odpowiedniego. Fundacja, którą założyłaś, przyjmuje sobie to jako jeden z celów, to żeby propagować kwestie ochrony różnorodności biologicznej, żeby umożliwiać obserwację tejże różnorodności w naturalnym środowisku. Jaką masz koncepcję, jeśli chodzi o przekazywanie treści związanych z tym, czym się zajmujesz, czy z edukowaniem ludzi na tematy, nad którymi pracujesz? Wydaje mi się, że tematyka, którą zajmuje się fundacja, czyli te lasy tropikalne, najbardziej różnorodne na świecie, są jeszcze Polakom bardzo mało znane, bo ile tropiki kojarzą im się często z plażą, palmą i czymś do picia, to już nie kojarzą tego z tą bioróżnorodnością i dlatego nie zawsze rozumieją nasze działania, dlaczego my akurat w tych obszarach działamy. I wydaje mi się, że to jest naszym największym wyzwaniem, sprawić, żeby ludzie zrozumieli, że bioróżnorodność nie tylko ta, którą mamy dookoła siebie, ale również ta na drugim końcu świata, może mieć realny wpływ na ich tak naprawdę przetrwanie. Nie bez powodu mówi się o lasach amazońskich jako o płucach ziemi, a tak naprawdę te związki dużych biomów z klimatem i z tym, jak funkcjonujemy, no, są znacznie bardziej skomplikowane i tutaj faktycznie czasami może zadziałać tak zwany efekt motyla, gdzie usuwając jeden gatunek z takiego skomplikowanego ekosystemu, nieświadomie tak naprawdę możemy funkcjonowanie ekosystemu zupełnie zaburzyć, jeżeli nie zupełnie doprowadzić do jego degradacji. Lasy tropikalne są ekosystemem, który jest ogromną maszyną i w momencie, kiedy człowiek tam wchodzi, to ma ogromny respekt do tego i ma poczucie, że jest to miejsce, które faktycznie należy chronić, bo jeśli mamy świadomość tego, jakie obszary lasów tropikalnych są każdego roku wycinane, niszczone na rzecz choćby pól uprawnych, no to też przypominając sobie o tych zniszczeniach, widzimy w takim lesie, ile organizmów, czy też gatunków wręcz ulega wyginięciu. I to jest takie wrażenie, które się właśnie wywozi stamtąd, które się przywozi. Ale to, co jeszcze przywozimy z tamtych regionów chyba, szczególnie w tych obszarach gęsto zalesionych, a przez to być może mniej rozwiniętych cywilizacyjnie, to jest taki związek tej miejscowej ludności z tymi lasami. W regionach tropikalnych ta ludność dokładnie, oni mogą nie znać nazw naukowych roślin, które są dookoła nich, ale oni dobrze wiedzą liście, której rośliny należy wziąć, jak się ma gorączkę, a które podać dziecku, jak je boli brzuch. Wydaje mi się, że ten rozwój cywilizacyjny trochę nas oddalił od natury, niekoniecznie z pozytywnym skutkiem. Bardzo duża część leków produkowanych obecnie na rynki zachodnie pochodzi w jakimś tam stopniu od roślin właśnie z lasów tropikalnych. I też niszcząc te lasy, pozbawiamy się na pewno w dużej części potencjalnych substancji, które mogłyby być użyte w leczeniu wielu chorób, między innymi raka, no ale o wielu z nich się nie dowiemy, bo już stracimy lasy, w których te rośliny żyją. Ludzie, którzy tam żyją, korzystają z lasów w takim wymiarze, jaki jest im potrzebny, prawda? Nawet jeżeli chcą zorganizować sobie przestrzeń na pole uprawne, no to nie robią tego w taki bardzo ekspansywny sposób, tylko wykorzystują taką powierzchnię gruntu, którą są w stanie uprawić. I też można, patrząc na nich, zaobserwować taki szacunek dla ziemi, dla roślinności, dla lasów, które ich otaczają. I to na pewno ma związek z tym, co powiedziałaś, czyli z tym, że las jest też dla tych ludzi źródłem ogromnego bogactwa, czyli leków, jedzenia, opału, budulca, wszystkiego, co jest im potrzebne, a często są to ludzie, którzy żyją naprawdę bardzo daleko od miast, sklepów, supermarketów i wcale nie jest tak, że mogą sobie wszystko z tych bardziej rozwiniętych części swojego kraju zdobyć. Stąd to taki zrównoważony rozwój czy zrównoważone korzystanie z zasobów natury jest czymś, co powinniśmy z pewnością sobie stamtąd zapożyczyć. Bardzo się cieszę, że mogliśmy teraz też współpracować z Muzeum Emigracji, bo docieramy do zupełnie innych grup odbiorców.
kwestie związane z utratą bioróżnorodności rozpatrujemy w skali świata, nie tylko miejsca, gdzie mieszkamy. W związku z tym nawet my, mimo że jesteśmy tak daleko od Amazonii czy Ameryki Południowej, gdzie istnieje bardzo poważny problem utraty lasów naturalnych, także prawdopodobnie będziemy odczuwali konsekwencje tego zjawiska. W związku z tym sądzę, że te zagadnienia są dość istotne.